Dengan bismillah kami mulai, ya Allah, mambaco nazam yo karano ini, Allah, mambaco nazam yo karano ini. Ai manyato lai ka namo sagalo nabi Allah, sagalo yang wajib. Kalau indang ko, Bu, mulai sawak maipo-ipo, dari sajak tahu awak, ado lah namo mak ka siko adolah Guru Tamin. Guru Tamin. Jadi, dari Guru Tamin ko nyo, inyo dalam siko. Jadi, inyo lah mangambang kesenian indang ko di Durian Daruang, bah. Sabalun tahun 50 mungkin ado, Bu. Nyo kan ado lagu nyo tu, asalnyo mulonyo jadi dari Aceh. Kalau geraknyo, Bu, kalau aponyo, kalau di lagunyo mulai dari lagu Maulai, sudah tu Gugu Duo, sudah tu Gugu Capek, sudah tu baru Gugu Ciek, Bu. Jadi kalau dari Selendang ko, Bu, ni terakhir mah. Ndak di siko doh, Bu, kalau pai baliak, nyelang ka siang tu tutuik jo tari Selendang. Penutup kalau tari Selendang. Nah, jadi itulah yang kami tarimo, Bu. Jadi kami mulai manyabat rebana Indang Baringin Sati ko mulai lah 1964. Nan kami mamajuan awak sabananyo, Bu. Kalau mulo partamo caritonyo ko, Bu, carito Nabi yang 25, Bu. Kalau mulo partamo tu ndak ado baganti di, Bu. Mulai je sajak dengan bismillah tu sampai dibaco Nabi yang 25 ko. Nyo kan basusun, ibarat lagu ko, dari 25 bisa, ado kan, mulo kalau di apo, rukun Islam, nan kalimo kan, itu bisa di apo ni, sayo sampai kalimo kan. Saganggam. La ilaha illallah, la illallah, Allah Nabi Muhammad ya Rasul. Kaduo lah Idris, lai banyak ibadat, lai banyak ibadat, lai manjadi mula Rasul alaihi salam. Ai ka langik nan katujuah lah sudah barangkat, lah sudah barangkat, Allah di sarugo kini lah sudah batampat. Ai la ilaha illallah, la illallah, Nabi Muhammad ya Rasulullah. Hasan dan Husin, Sinamir yo mula Hasan lah, o anak lah Tuan Sai lah, oi Dina yo mula Ali lah, o Hasan yo lah dan mati lah, oi Tara yo mula pangga, ai matohari turun Allah tangah yo mula hari, ai lah matohari turun Allah tangah yo mula hari. Hari lah Jumaat, ya kalau ya mula tibo oleh pagi, yo lah musiki, ai mandoa yo mula kito oleh, tatapi yo lah ibadat, ai musikin yo lah dan bapo, ai matohari turun Allah hari yo lah ka sanjo ai matohari turun Allah hari yolah ka sanjo. Rajo Sulaiman dek urang barmimpi. Ai la ilaha illallah. Ai maadokkan bulan lah jo matohari. Ai Muhammad lah alai ako. Kiak tangan le ambiak ripai. Ewa, lewal, lewal maulai. Torindangkan le barami-rami. Nan badiri, hei, bintang nan tujuah, hei, antaro bulan jo matohari. Nabi Muhammad duduak tawajuah antaro haras dengan kurisi. Tuan-tuan nan baru datang, tuan mancaliak, eran tadinga, bukannya kumi, hei, manyabuik orang, sagalo yang wajib lah kami bilang. Hei, tarajun buruang ateh kurisi, manyaso bungo sari manyari. Heran tacangang anak bidodari, mancaliak buruang duo sajoli. Lah timbun-timbun, barakaik timbun, nan batimbun, bataulilah. Ai balipek ujuang, lah paragulun, barakaik doa, sagalo tawa. Hei, dari nan duduak, hei, tagak basimpuah, mananti saudaro, hei, datang dari jauah. Saudaro tibo, hei, ati barusuah, hei, tibo saudaro, hei, sayang tawaju. Lado-lado di dalam buluah, di dalam buluah, otan baduri, lah nyato-nyato mamandang tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Panjang mano? Di sarugo, ai, bakain tobi, oh, nan di lawik riak mamaca. Musin pabilo, ai, si Adam jadi antaro antai jo barabanta. Ajo aka campur, aka kaman, hei, di balik pintu. Mato Adam, jo baratampo, Nabi Muhammad, samaso itu. Saman-saman, ai, ya Rasulullah, ai, diam di Makkah, ai, siwa Baitullah. Wafat Nabi, ai, di rumah Madinah, maninggalkan anak Siti Fatimah. Allah Zulhijjah, bulannyo haji, api ka tibo, urang di Makkah lah ikuik suruah. Wih, tagak baranti, itu parentah dari Tuhan Allah. Kalau rindang ko, Bu, mancari aponyo, Bu, mancari urang japuikannyo. Jadi, kalau urang mamintak, kadang-kadang nyo samalam. Dari sanjo tu sampai ka siang, sampai siangnyo barak, di malam malam budaya. Kalau siang untuk urang maralek, bararak marapulai, kan tu. Ha, tu bisa. Kalau malam untuk urang bajago-jago kan tu. Kalau tulang mandi ko, muarak tulang mandi ndak ado doh, Bu. Mamuarak marapulai, tu manyanting marapulai di rumah nyo. Kalau muarak tulang mandi tu ado lah, Bu, lah bananyo, lah bana sana, betul-betul lah nyo tu, Bu. Oh, berarti ndak indang ko doh? Kalau lah bananyo, lah bana gadang, Bu. Kalau Ya, tapi indang, tapi ya, lah pernah yo cubo. Muarak mandi tu, muarak bisa yo, Bu. Bisa. Tapi mambuek tu ndak bisa. Indang kan beda. Tapi kalau lah bana gadang, yo, barak ka aia, tibo di aia, tibo di rumah, malalok anak tu, sudah tu babuek anak tu, lagu, babuek anak tu. Yo lah bana gadang tu. Kalau nan lagu selendang ko, Bu, kalau mulai samulonyo, Bu, tu kalau diambiak selendang, malagu selendang yo, Bu. Sampai bamain tangan dari tu, sudah tu bakabian kamari, basalangko. Sudah tu baru kabian baru tu disawuk manjadi apo lah di depan. Tapi selendang ko tatantu lagunyo tu, Bu, di selendang ko. Ndak bisa tambah lagu lain tu. Misalnya, Berarti khusus lagunya. Ya sai, ya sai dendang Allah di gunuang lah obodi. Kaduo padang, kito kan lamo di dalam kubua mananti hari kiramat datang. Nan Zulhijjah, hai bulannyo haji, ampia ka tibo, urang di Makkah ikuik suruah cagah baranti, itu parentah dari Tuhan Allah. Agak. Dari nan duduak tagak basimpuah, mananti saudaro, hei, datang dari jauah. Saudaro tibo, hei, ati parusuah, hei, tibo saudaro, sayang tawaju. Hai Rabbi Tuanku, hai di ateh Nabi, barapo salam. Nabi kito, hai sangek pamalu, zikir tawaju, siang dan malam. Saudaro. Assalamualaikum. Elah, dalilah saudati. Alaikum salam. Elah, malil yang pasti. Long bajolong. Elah, malil yang pasti. Korapek. Elah, kaum lah pamilih. Ini barnamo. Elah, indang lah Kami dapati. Allahu Allah yo Radina. Ayo Allahu Allah yo Radina. Ai Allahu Dina ai. Panawang Nabi paneh ladan hujan. Ayo. Tilanan sari, ayo Allahu, Tilanan sari, ayo pulang, oi, di tanah. Kala mano Nabi handak barajalan, awak kompa diturunkan Tuhan. Waki namulanyo awan, panawang Nabi paneh ladan hujan. Ai dalam lah sarugo ado leba sungai, ado leba sungai. Tampeknyo mandi, oleh mandi, sialah buruang pingai, sialah buruang pingai. Salah sudah mandi, oleh mandi, kapalanyo kirai, alah kirai, kapalanyo kirai. Salah sarugo, serak sumereh, serak lah sumereh. Allah ya rakitai, ya rakitai, Allah ya rakitai, tai maraoilah. Ya Rasulullah, diam olah di Makkah, olah siwa Baitullah. Wafat jo mula Nabi, olah di Madinah, maninggalkan anak olah Siti Fatimah. Leba tujuah urang, Siti Fatimah, jolah tarabilang, adilah doya ini oleh bandiang, lapun larang di akhirat isuak oleh payuang tarkambang. Iya saya sailendang Allah di gunuang, olah obodi. Allah. Alai kulli hali. Awai namonyo, alai namonyo urang mambao, alai mambao lagu. Alai sarato, alai sarato indak. Ya sa, ya sa, ilendang Allah di gunuang, olah obodi. Alai kulli pali, alai kulli pali. Alai namonyo, alai namonyo urang. Mambao, alai mambao lagu. Sarato, alai sarato indak. Ya sa, ya sa, ilendang Allah di gunuang, olah obodi. Alai kulli pali, alai kulli pali. Alai na, oleh alai namonyo urang. Alai mambao, alai mambao lagu. Alai sarato, alai sarato indak. Ya sa, ya sa, ilendang Allah di gunuang, olah obodi. Alai kulli pali, alai kulli pali. Lai namonyo, alai namonyo urang. Ai mambao, alai mambao lagu. Alai sarato, alai sarato indak. Ya sa, ya sa, ilendang Allah di gunuang, olah obodi. Alai kulli pali, alai kulli pali. Alai namonyo, alai namonyo urang. Alai Yasa, yasa ilendang Allah di gunuang. Oh, lah obodi. Allah kulli pale, Allah kulli ali. Namonyo, Allah namonyo urang. Allah mambao, le Allah mambao lagu. Allah sarato, le Allah sarato indang. Ulak ka bini. Allah di gunuang, oh, lah obodi. Allah kulli pale, Allah kulli ali. Namonyo le Allah namonyo urang. Allah bao le Allah mambao lagu. Allah sarato le Allah sarato indang. Balik kabek, ha. Yasa ilendang Allah di gunuang, oh, lah obodi. Allah kulli pale, Allah kulli ali. Allah namonyo, le Allah namonyo urang. Allah mambao, le Allah mambao lagu. Allah sarato, le Allah sarato indang. Yasa, yasa, yasa ilendang Allah di gunuang. Oh, lah obodi. Allah kulli pale, Allah kulli ali. Allah namonyo, le Allah namonyo urang. Allah mambao, le Allah mambao lagu. Lai sarato, le Allah sarato indang. Yasa, yasa ilendang Allah di gunuang. Oh, lah obodi. Lai kulli pale, Allah